Asiniro hamadi hamu doho dame nasian debata amatta doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu salukna huria nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan mas ya kami padita joki manaik manalu. Taparade ma roha dohot pikirata tarumobi bibilta lau manangihon hatani dibata nagabe turpu jamita tu minggu tanggal 27 Juni 2020 sada hatani dibata dienet sian buku nisi Samuel napaduahon bidusada ayat 10 saharo di ayat 27 2 Samuel bidusada ayat 10 saharo di ayat 27 songno mahatani Jahoba hujahahon ma dihita saluhuna dungi dia dukon si David ma edi adungon mananangisi si Saul dohot si Jonathan anak nai laos didokon ikon ajar honoto doi tu halak Juda edi adung taringo tu sior idama tarsurak doi di bagasan pustahani halak nabonar oe aleha muliaun ni Israel nungamate tartulak kamu di atas di akarobiamu magoponai tung maragian akka ulu balang unang nian di Papua baritai digat unang manian di baritahon di akka alaman ni Askalon asa unang marlas ni roha akka boru Palestin unang marlopolop akka boru ni halak parhuluk hamu ale dolok Gilboa say unang manian adong nabur manetek tu hamu manang udan madamu manang hauma patumunaan ay disido harik dehan ni lobu-lobu ni aka ulubalang bolon lobu-lobu ni si Saul hira naso miniahan marhite-hite miyak naso dung mulak nian sior ni si Jonathan so martubol sian mudar ni aka namarragian sian tabo-tabo ni aka ulubalang odang ni si Saul pe dang dung mulak boti so martubol oe ale Saul dohok Jonathan akan nahina holongan jala hasudungan ni roha tagan di ngulu nasida jala di hamatian nasida pedang sirang nasida dumoras do nasida sian pidong rajawali jala gumugu sian singa hamu ale buru Israel tatangisi hamu ma si Saul nama rulossom tu hamu aka ulos surta nama bahen pahyamu namar jagar-jagar sian sere magoponai tung maragian aka ulu balang di tonga-tonga tot tangan nung ngatung mate tartulang si Jonathan di atas robiammi ia le Jonathan ale yang kia macai marsak rohaku pasari-sari panadingmi tung hasudungan ni rohaku si tutu doho lomoad do rohaku mida holong ni roham diau asa mida holong ni rohani parupuan magoponai tung maragian aka ulu balang jalamago aka parhohas tuhamu suon ido ianggo sahat nihata ni debata huriani tuhatta totuhiado hita makilalahon acit ni roha totuhiado hita makilalahon sogoni roha buhado sian hajur maon pakilalatta lau mamereng halak nama kasuguhon hita mungkin halak nama bahen acik rohatta mungkin halak nama remusu tu hita topuma rupani masa aka sitaon untuk ibana topuma rupani ro aka parukilo tu ibana sian hadirion sian hajur maon songo dia dong pakilalatta bagaimana perasaan kita totudo honot do siang hajul mau mangihuton rohani portibion las doroha molo marnida halak nama kasuguho kita las doroha molo marnida halak nama jahati hita las doroha molo marnida halak nama baina ci rohata mangadupi akka sitau gariade do hono tueni me mi mangala digo di dosana du tueni me memang ngalani pangalahona doi ima molo mangihuton rohani portibio alai balik do dipatuduhon si Daud diturpukon
taringo tuha mamate ni si Saul dohot si Jonatan. Hurian itu hatta tututa boto do songot dia pertotangan ni si Daud dohot si Saul. Songot dia do sogo di rohani si Saul mida si Daud. Alai idonain idaot tatakas di bagasan tikion. Songot dia dipatuduhon si Daud, si David dinaung mate si Saul do si Jonatan di parporangan. Takas dang dipatuduhon si Daud las ni roha. Takas dang dipatuduhon ibana sonang ni roha. Manang mertua ibana dinamate si Saul manang do si Jonatan. Alai dipatuduhon ibana lungun ni roha marsak si tutu ibana dinamate si Saul doh si Jonatan di parporangan. Hurian itu hata nanang idot tanah perjolo ima tutubo ido gabi sukun ay puasa pola songoni tuki manang arsak ni si David di parmate ni si Saul. Ay suguro rohani si Saul tu ibana bahkan saya naik di pamate si Saul do si David. Alay puasa tung songoni ma arsak do tuki ni roha do lungun ni roha na dipatudu ni si David itu pukon. Dang hola tu si Jonatan ale-ale nai nian sian partuturan si matuani si David si Daud do si Saul. Tunggane ni si David do ima si Jonatan anak ni si Saul. Boleh tabayak ko nakaman ro akenang molo sanga patotang si matua do hela. Boleh tabayak kon sangud dia molo say marbedai madohonon hela dohot si matua na. Alai baliksa marale si tutu dadaholan alani inatani si David. Tu si Jonatan alai namar tunggane boy macai solhot parhamaranggion dang songon na marhula-hula borube na sida idaon alai songon na marhamaranggi solhot par donganon nasida par sariot par donganon nasida dang ni ihutan ni na marhula-hula borube na sida solhot ni par sauran nasida alai tung songon na marhamaranggi do nasida alani solhot ni pardonganon nasida. Hurian itu hatta mangihut ton pangatusion di tonga-tonga nela batak isi do naginoaran ni haanggi. Isi do haanggi ta mangihut ton habatahon mangihut ton jaka pangatusion ya moloi do haanggi na marhamaranggi totu dohonom mai alani adong hubungan keterikatan permudaron adong partalian ni mudar marga manang siang natoras rupani alai mangihutton Tuhata Yesus Kristus mangiton sian pangajarion ni Tuhata Yesus Kristus asinggo pangatusion parhamaragion songona tersurat di Matius 12 Ima dia 42 lusa ro dia 50 dinaro akka haanggi di Yesus dot inang na badapatun ibana law manugihun ibana mulak ala dipatupa Yesus akka ragam halongangan dinarido ay di disado akka hanggim do inangmu inakanatoro alai dia do alus di Yesus do kanatoropi didok Yesus isi do guarod dainang jala isi do dohonon anggiku dohot urutna dungi di do Tuhata Yesus ma aina mamulahum lo moni rohani damang na di banua kicak ido anggiku ido ibotokku ido dainang manghutton pangatusion ni Tuhata Yesus Kristus parhamaranggion na ginuaran na hahana anggina doho inang na imana mangulahon lo muni rohani damang berarti
Tutu balik Soeharto tutu pangatusioni. Alaya kamang do akenang remaja do naposo bulung siani manaing idaotta ternyata padohan taringo tu parhamaranggion dang boy be tabatasi parhamaranggioni ala ni parmudaron dang boy be dohonon naniwot ni hubungan manang parhamaranggion ala ni parmudaron alay mangi huton siang hapor siota imana mangulahon lomo ni roha ni debata ido namar rahamarangi di bagasan Tuhani di bagasan huriyai itong-atongan ni nang akka par saurata noeng taida makamang do akainang museng taringo tutur pukon naking taringo tu parhamaranggi yung solhot ni pardonganon ni si David dohot si Jonathan di bagasan turpukon di pabotohod do ima taringo tu naumate si Saul dohot si Jonathan anak nai ima di perperangan mangalo marado pun halak Amalek. Hurian itu hatta mulutahiton sian buku sada Samuel bidutulu puluh sada ayat opati parjolo matema si Jonathan dibunuh halak Amalek di perperangan pertotangan dungi ala arhalani harga diri dangolo si Saul mate di tangan ni akka alona manang musuna mulu tajah di sada Samuel bidutulu sada opati gebe dibuat ibadah ma podang di situ podang gebe boidohonon nama te bunuh diri do si Saul di perperangan dang oleh ibadah mate di tangan ni akka musuna alai gebe mate di tangan nasa diri ibuat ma podang ni situ podang gebe di pamatibana ma dirina di ojoribana ma pamatangna tu podangi rupani gabe matema ibana ido dung sahat baritai hamamate ni si Saul do si Jonathan ale-ale na itu si David naum dietong si David namarhamarangi nasida ido bahen gawe mangadungi si David manangisi dang holan si Jonathan ale-ale nai ale doho do si Saul nasa lilingon makasuguhon ibana nasa lilingon say mangaludi hosana la pamatehon ibana ala sugu di rohana ala ela ni rohana mangadungi tangis ma si David di daung biniginai mate si Saul dohot si Jonathan di bahin itu kemudian itu hatta ternyata parhamaranggioni naking dang holan ni iho ni parmargaon alai ala adong parsaoran narosu ala adong ikatan nama cai bagas di tonga-tonga ni parsaoran ni Galut Jolma ido bahin lungun matian ina lungunan molo matian ale-ale tinadikon ni ale-ale songon edde matok dibahini makamang do akainang molo tabayut ihud adung ni Raja David itu pukon adong mapiga-piga poda si paingot na arga nanai idauta jalan ikon si peopota si ulah-ulah di tongah-tongah ni mulut tahun na parjalo na nang idaot tasian na niwula ni si David mangadungi iba na lungur rohana lau patuduhon ubal gado holong ni roha sian rimas ubal gado holong ni roha na pinatuduhon ni si David sian rimas nang pe dihasuguhon si Saul nang pe say diburu si Saul iba na hosana alay toktong di patuduhon iba na holong ni rohana na mangihut dirajumi si David do songon halak na uminyahan ni di bata do si Saul dipilih di bata dia dukun ibana ago tahe marisuang nai pajoni marisuang nai di bata na uminyahan na si Saul alay dang dihanguluhon
takas pajowon ni dibata tu si Saul dan diulahon si Saul do marhite hasitongan pajowon naung pinasahan ni dibata tu ibana idu na dia dukon ni si David taringo tu si Saul ala songon halak na miniahan si Saul toktonggo arga si Saul dijoluni si David udah tu hata aro neng dohonon ganup hita natinopani di batano. Di bahin manang songo dia behalak tu hita nasai mabahin najak tu hita makasubuho kita mangela-ela hita. Naing dohonon dang jabarta di muluon mabaloson nabinahin ni jolma manang dongan tu hita. Dang jabarta lau mabaloson najak tu akahalak namang ulahun najak tu hita. Jala tarjou mahita kamang do akainang asa unang balos son najat aloni najat di mulut tau. Namangihut huria ni tuhata asa sian siani hita naing marsiajar sian parangin na pinatuduhon ni si David. Jal hobar song natar surat di sana Yohanes 4 ayat 20. Pargagus dohala nama dok holong rohana di dibata alai di hosomi donganna jol. Bahwa terbahin di jol maka holong ini bata naso ni idana. Bahwa halak lama dok holong rohana tu di bata naso ni idana hape di hosomi dongan na jol ma. Itu ngatongan ni perguluan. Halak Kristen ikon marsiajar sian pengalaman di Raja David. Kita salut na asa naing marida sian naniulahon ni si Raja David. Ubal gado holong ni roha sian rimas dang dibaloson ibana najat tu si Saul tardumubi tu si Jonathan bahkan siani dibatuduhon tadda parsi solhot ala si solhoton ala solhot ni parsaoran pardonganon ni si Saul si David tu si Jonathan gabe dibuan si David mak tu harajaonna itu gihom ma anak ni si Jonathan ima si Mefiboset napapanggo ibana. Si anima naparjolo di patuduhon si David holong ni rohana na macetakas tada solhot ni paralealeon ni si David tu si Jonathan gabe dibuat ma ianakon ni si Jonathan ima si Mefiboset. Namangihu takamang do akainang ahaduna ikon nanay si buti honota sian parangin ni si David masih ditupukon nagabe si paingo tu hita. Itu giho kita asa radi jala olo hita. Manesa hasalaan ni dongata tu hita. Martua mahalak natuk manesa hasalaan doh hahurangan ni donganna. Namangihut buhado hita tuk manang yakon halak na makasuguho kita. Hasuguho maparanginai alay unang hasuguhon hajol mauna, unang hasuguhon hadirion na. Hasuguhon parangina na sudinggani. Ibahin na sa tatang yakon. Asa olo tu hamubaon. Dongan at manang halak na makasuguho kita. Unang matabaloson najat alo di jajak najat alay ikon holong dohita. Maka horongi ibana somon natinopan di bata alih hasuguhom ma paranginai asa sindia sa gabi halak na oro radi hita manisa dosa manang hasalaan ni dongata asa sianima hurian itu hatta tahu mahita manang yakon ganup halak na makasuguho kita na mangaela-ela hita inasa perngulun tau na mangihut huria ni tuhata ditogihon tupuk jami taon hita asa toktong mak tahati dakon nadingan sian ganup halak mungkin nama kasugo kita nama jahati hita saja ni jolma sajorbu ni jolma pasti adongdo nadinggan naniulana alesa bursu ni jolma sadinggan ni yakka ulauna pasti dotong adong hahurangan di bahini ditugu hita aso unang pis matata unang memet semalolong ta mamereng akka halak na mungkin sian pamerengat ta hurang dia ka parangena
Unang mekmet hita marnida halak na mungkin sa itarajumi gabihera dumengkak kita siyan ibana. So tung mekmet manang pis hita mamereng halak si somuni. Aidang taboto akasakap ni dibata digalup ngulu ni jom. Taida songon si Paulus siyan parjahat do ibana. Aleboy do itu dibata di buku-buku di ibadah tu hamu baon. Gabi para barita dauli. Asa naing songoni hita ditugu di ulu tahun, olu hita manangyak kon halak namun kita ida ibana di parangena orang dengkan, di pangalahona orang dengkan. Ido ulauta lau manangyak kon akka dongata. Di bahena manghurian itu hatta. Marhiti topik ni minggu ta di minggu patuluhon dung turinitatis. Parhamaranggion di bagasan. Itong-atong ni para saurata. Dohono tadi aka paraleliota dia do parhamaranggion dia do nata pake tu dongatta tu keluarga parhamaranggion di bagasan aladong do nan ginuduta parsaoran paralelion na marparbua do alai naing sian itu hita asa takas parhamaranggion naikon tadalani di ulu tahun ikut do di bagasan holong. Ikut do di bagasan holong ni roha. Asa naing parhamaranggion ni naing di bagasan Tuhan. Dada holan sebatas parhamaranggion ala ni ikatan parmargaon. Alai naing toktong di bagasan holong nasian di bata. Unang mata pakai parhamaranggion nani rahu ni pakilalaan manang alani kedekatan-kedekatan para remanggion na terjalin alani adong kepentingan itong-atongan di ngulut tahun alai takasma para remanggioni takasma para leoni takasma para saurani pardonganoni di bakasan holong nasian di bata asasian ima kemudian itu hatta itu kumahita asarap saudura behita patuduhon namar holong niroha patuduhon holong ni rohana tutu hatari dana asa mardami jala marlas ni roha hita diganup akka parsahorata diganup akka no humalianta diganup perdalanan di mulut tahun asa siani marsangak jala marlas rohama di bata marhite nasa nguluta marhite nasa papahinata marhite parhamaranggion natakas di bagasan Tuhan ini. Amin Tuhan tama nama masu-masu jala margoguiho kita saluhukna.